Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы аспорт жәабжьқәа шәеилзыркаауа адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Оҭарԥҳа. Акаратэ Киокусинкаи азы Азиа зегьтәи ачемпионат Аԥснытәи еизгоу акомандагьы алахәхоит. Аиндаҭлара мҩаԥысуеит Астана ақалақь. Ҳделегациа ахаҭарнакцәа уи ҷыдала рҽазыҟарҵоит. Акаратэ хырхарҭак аҳасабала Киокусинкаи Аԥсны ицәырҵит акыр шықәса раԥхьа. Уи ианыԥшуеит каратэ аспорт хкы аӷәӷәара, аԥшӡара. Уи ашьаҭаркҩы Масутацу Оиама ихықәкы хадан каратэ аибашьыгатә ҟазараны аиҭашьақәыргылара, арҿиара. Киокусинкаи акыр уадсыԥхьало спорт хкуп. Избанзар, аспорт еиндаҭларақәа раан иҷыдоу ашәҵатәы ацҵа, ахыхьчаратә маҭәахәқәа рхы иадырхәаӡом, ахахьы акшара ҟалаӡом, убри заҵәык ауп ԥҟаррас иҟоу аспортсменцәа рзы. Аԥснытәи Киокусинкаи афедерациа жәларбжьаратәи аилак иалалеит 2015 шықәсазы. Уи аамҭа иалагӡаны дара аҳәаанырцә рхы ӡырыргеит алшара бзиақәа змоу, зыҩаӡара ҳараку акаратистцәа зааӡо ракәны. Мызқәак раԥхьа ҳаспортсменцәа рықәҿиарақәа збаз ааԥхьара рырҭеит раԥхьатәи Азиа зегьтәи ачемпионат ахь. Аԥсны Афедерациа Киокусинкаи ҳәа иҟоу Азиатә федерациақәа рышҟа иаднагалоит. Хымԥада, даараӡа иуадаҩын 2015 шықәса рзыҳәан адунеи чемпионат аҟны рықәгыларагьы. Абжьыҭира ахьыҟаз хԥа-ԥшьба ҳәынҭқарра рыда егьырҭ зегьы иақәшаҳаҭхеит Аԥсны иҟоу афедерациа Киокусинкаи Азиа иадларатәы. Уажәы нас уа егьырҭ рызегьы, урысшәала иҳәозар, апредставительцәа зегьы убра иҟалараны иҟоуп. Убрагьы нас рнапы шьҭырхраны иҟоуп азин ҳарҭара азыҳәаны, 2018 шықәса азыҳәан Аԥсынтәыла имҩаԥаагаратәы Азиатә чемпионат. Ишыжәдыруа еиԥш, уи азыҳәаны аусмҩаԥга рацәаны ицоит. Ачемпионат иалахәхоит еиуеиԥшым ақәратә категориақәа ирыҵаркуа 800-ҩык акаратистцәа. Аԥсны каратэ Киокусинкаи афедерациа ахада иаҳзеиҭеиҳәеит аицлабрахь аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа, иахьынӡазыхиоу. Подготовка к чемпионату наконец-то приходит к финишной прямой. У нас уже билеты на руках. Всё, что нужно, мы вроде бы сделали. Выносливость, функционалка у ребят отличная. Настрой очень боевой. Стараемся сильно тоже не утомлять, потому что у нас приходит стадия уже соревновательная. Мы сбрасываем, меньше уже бегаем чуть-чуть. Теперь силы накапливаем. Иара убас Витали Ҷыҭанаа иҭабуп ҳәа раиҳәеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа, уи ахантәаҩы Баграт Хәыҭаба раԥхьа днаргыланы иҟарҵо ацхырааразы. Нас обеспечили всем, мы имеем форму спортивную с символикой, дух наш, что имеем, отличное, значит, кимоно, форма, в которой ведём бои. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи еизгоу акоманда иалахәу ахәыҷқәа зегьы зныкымкәа Урыстәылатәи Аԥснытәи ачемпионцәа шракәу. Петербург зҽазыҟазҵо Леон Блаб иакәзар, уи Аԥсны жәантәны дчемпионхахьеит. Ҳкоманда ахаҭарнакцәа ргәалаҟазаара бзиоуп, рхы аус адырулоит. Ҳкоманда хиоуп ҳҽазыҟаҵаразы, ҳазцо аиааиразоуп, ҳҽазаҳҵоит уажәшьҭа ҩымз, сгәалаҟазаара хәыҷык сгәы хыҭхыҭуеит, аха сызцо сиааиразоуп. Настроение хорошее, настраиваемся на хорошие бои. Тренер готовит нас, мы упорно занимаемся, тренируемся. Мы отрабатываем коронные удары, связки для того, чтобы победить. Очамчыратәи аспортсменгьы дааҟәымҵӡакәа есҽнытәи азыҟаҵарақәа мҩаԥигоит. Иара иазыҟаҵаҩ Артур Мурадиан иааӡамҭа диеигӡом, иубарҭоуп аиндаҭлара ӷәӷәа дшазыҟаиҵо. Акоманда иалахәхараны иҟаз аҭыԥҳа Лера Џьалаганиаԥҳа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны лхы лзалархәӡом Казахстан имҩаԥысуа аиндаҭлара, аха лара лгәы калыжьӡом, аспортсмен илоу аӷәӷәара аарԥшны, даҽа еиндаҭларак ахь лҽазыҟалҵоит. Уи Армавир имҩаԥысуа Краснодар аԥхьахә агароуп. Лазыҟаҵаҩ Ҭемыр Ҷыҭанаа. Сҽазыҟасҵоит, иацысҵоит, сара сзымцаӡеит ари ицо ачемпионат ахь. Уажәы ҳара ҳцоит даҽа чемпионат ахь схала, сытренери сареи, уа сара саиааир ҳәа сыҟоуп, уахьгьы сҽазыҟасҵоит. Ишәгәалаҳаршәоит, Казахстан имҩаԥысуа каратэ киокусинкаи азы аиндаҭлара мшаԥымза анҵәамҭазы шымҩаԥысуа. Уи иалахәзаауеит Иран, Польша, Иапониа уҳәа 12 ҳәынҭқарра рҟынтә иреиӷьу акаратистцәа. Ҳара ҳкоманда ааҩык Аԥсны ақалақьқәа рҟынтә иалкаау аспортсменцәа рыла ишьақәгылоуп. абокс азы жәларбжьаратәи атурнир. Уи Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Роман Чарикбаиа игәалашәара иазкуп. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат аԥшьбатәи атур хыркәшоуп. Иалкаахаз ахәмарыҩцәа реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз, иара убас аиԥыларақәа рылҵшәақәа дырзааҭгылоит Асида Саӷариаԥҳа. 24-тәи ачемпионат аԥшьбатәи атур алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ аҿы игылоуп Афон Ҿыцтәи Афони Гагреи ршьапылампылтә клубқәа. Аҩ-командак 10-10 кәатала рзыхыԥхьаӡароуп. Гәдоуҭатәи Риҵа кәаталақәак рыла еиҵоуп. Ачемпионат аҟны зегь раасҭа ампылқәа ҭазыршәыз рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Гәдоуҭатәи Риҵа ахаҭарнак Аинар Гамсаниа. Макьаназы бжьымпылк роуп икоманда иазааигахьоу. Аҟәатәи Нарҭаа ахәмарҩы Гьаргь Жанаа ԥшьымпылк. Афон ахаҭарнак Армен Капикиангьы ԥшьба, Владимир Аргәын хымпылк роуп дызхашәалахьоу. Ачемпионат аҟны Тҟәарчалтәи акоманда Шахтиор раԥхьаӡа акәны ркоманда аиааира азааргеит. Харчлаа Вадими Тапчан Давиди ампылқәа ҭадыршәит. Аҟәатәи Абазгьы дареи реиндаҭлара хыркәшахеит 2-1 ҳәа. Гагра акомандеи аҳҭнықалақьтәи Нарҭи реиԥылара алҵшәа. Аԥшәмацәа Гагра аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы асасцәа ампыл рымхны ажәыларақәа мҩаԥыргеит. 44-тәи аминуҭ азы Артур Лавлински Нарҭаа рымба мпылк ҭаиршәуеит, анаҩс алҵшәа еихеиҳаит Марат Дагаев, 2-0 ҳәа Гагра аиааиуеит. Гәылрыԥшьтәи Спартаки Афон Ҿыцтәи Афони реицлабра хыркәшахеит 2-0 ҳәа Афонаа риааирала. Уи акоманда ахаҭарнак азыҟаҵаҩ Армен Капикиан 13-тәи аминуҭ азы иҭаиршәит мпылк, хара имгакәа даҽа мпылк икоманда иазааигоит Владимир Аргәын. Анаҩстәи ахәмарра. Очамчыратәи Ерцахә иаднакылеит Галтәи Самарзаҟан. Дара реиндаҭлара хыркәшахеит 1-1 ҳәа еиҭахарала. Араҟагьы ампылқәа ҭазыршәыз иреиуоуп Ерцахә ахәмарҩы Леван Логәуа, Гал ахаҭарнак Ника Закараиа. Ачемпионат аԥшьбатәи атур алҵшәақәа рыла иалкаауп иреиӷьу ахәмарыҩцәа: Артур Лавлински, Вадим Харчлаа, Владимир Аргәын, Тато Закараиа. Ааигәа Даӷьысҭан имҩаԥысит тхэквондо ахқәа рзы аиндаҭлара. Уи далахәын аԥсуа спортсмен, пара-тхэквондо азы адунеи ачемпион Леон Ҵәыџьба. Цвижба Леон. Даӷьсҭантәи ареспублика Хасавиурт ақалақь имҩаԥысуаз аиндаҭлара иалахәын Урыстәылеи Азербаиџьани еизго ркомандақәа. Иреиҳау жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа ирылагаанӡа Хасавиурт аспортхан аҟны ицон арҵаратә ҽазыҟаҵарақәа рзы аизгарақәа. Жәларбжьаратәи аиндаҭлара иалахәын 200-ҩык инарзынаԥшуа. Аԥсны ахаҭарнак Леон Цәыџь ҩеиндаҭларак рыҟны иҽаликаауеит. 61 кьыла зкаԥануаз Леон 17,2 23,2 ҳәа ираԥигеит. Аицлабраҿы иқәшәази аиндаҭлара шымҩаԥысуази ҳзеиҭеиҳәеит ачемпион. Первый бой я провёл с чемпионом России. На самом деле бой был, как говорится, сложный, потому что первый бой всегда сложный, человек горит во время боя, главное не перегореть. И вот такой момент был, то, что в 17:2 первый бой я окончил досрочно. Ҳазҭагылоу аамҭазы Леон иҽазыҟаиҵоит Шәачатәи атхэквондо афедерациа ахада Вадим Бадалиан иҿы, хышықәсоуп уа дыҟоуижьҭеи. Иара имоуп актәи адан амаҟа еиқәаҵәа. Иазгәаҭатәуп аспорт азҟаза ацхыраара ширҭо Аԥсны иҟоу еиуеиԥшым аилакқәа. Тхэквондо ахқәа рчемпион Леон Цәыџьба иаҳзеиҭеиҳәеит аиндаҭлара дшазыхиаз акәу, ҟазшьа ҷыдарақәас иааирԥшра ахәҭоу. Система тактической подготовки очень сильно зависит от самого человека. И самое главное, чтобы во время боя человек не задумывался, как ему ударить, вот, что ему бить. Потому что если он будет думать, что какую технику ему использовать, то он начинает уже путаться. Во время боя человек должен быть мозг холодным. Ашьапылампыл азы ачемпионцәа рлига афинал аԥшьбарак аҭактә хәмаррақәа мҩаԥысуеит. Уаҟа еиҳа аԥыжәарагара зылшаз ачемпионцәа рлига ахҳәааҟны ҳазааҭгылоит. А вот пространство есть у Криштиану, чтобы разбежаться. Ачемпионцәа рлига аҟны зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәхьоу драԥхьагылоуп Португалиатәи шьапылампыласҩы Криштиано Роналду. Уи 16 мпыл рыла деиҳауп Лионель Месси иаасҭа. Лионель Месси ачемпионцәа рлига аҟны 84 мпыл ҭаиршәхьеит. Ачемпионцәа рлига афинал аԥшьбарактәи ахәмарраҿы Мадридтәи Реал ашьапылампыласцәа иааиуеит Миунхентәи Бавариа ахәмарҩцәа рыҟны 2-1 ҳәа. 25-тәи аминуҭ азы Бавариа ахаҭарнак Артур Видаль икоманда иазааигеит мпылк. Ахәмарра аҩбатәи азыбжазы Реал ахәмарҩы Роналдо Криштиано 47-тәи 77-тәи аминуҭқәа рзы иҭаиршәуеит ҩымпылк. Уажәшьҭа иара шәымпылк инареиҳаны иҭаиршәхьеит. Урҭ рахьтә 16 мпыл ирҳаит Англиатәи Манчестер Иунайтед азы данықәгылоз, 84 Реал азы. Ажәакала, аиндаҭлара хыркәшахеит Реал ариааирала. Барселона 6-1 ҳәа ПСЖ аҵырхын Ачемпионцәа Рлига аабарактәи афинал ахь ицәырҵуеит, уаанӡа дара 4-0 ҳәа иаҵахахьан. Анаҩс Барселона Иувентуси реиндаҭлара хыркәшахеит 3-0 ҳәа италиатәи шьапылампылтә клуб аиааирала. Аҭактә хәмаррақәа ирыбзоураны афиналбжахьтәи аицлабрахь инеихьеит Мадридтәи аклубқәа Реали Атлетики. Уи алыршахеит Реалааи Бавариааи рыҟны 4-2 ҳәа иргаз аиааира иабзоураны. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытабеи Урыстәыла аспорт аминистр Павел Колобкови рнапы аҵарҩит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аусеицуреи агәреибагареи рзы аиқәшаҳаҭра. Уи мҩаԥысит Москва ақалақь Урыстәыла аспорт министрра аҟны. Еиҳа инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳдырраҭараҟны. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Иацаҳҵоит ҳапрограмма. Мшаԥымза 8 инаркны 10-нӡа Донецк имҩаԥысуан Кубок Донбасса захьӡыз 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи еилызкын аибашьыгатә спорт хкқәа разҟаза Валериа Медведева. Донецктәи Жәлар Рреспублика аҳҭнықалақь аҟны еиԥылеит Донецктәи, Лугансктәи, Урыстәылатәи, иара убас Аԥснытәи 200-ҩык аспортсменцәа, азыҟаҵаҩцәа, аӡбаҩцәа. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла Анри Адлеиба Донбасс ахраҿа даԥсахеит. Иазыҟаҵаҩ Демис Адлеиба. Изакәытә спорт хки ендуро? Ҳтәылазы ари амото еиԥхныҩлара аҿыцра. Араҟа есышықәса еицымҩаԥыргоит Аԥсни Урыстәылеи рчемпионатқәа. Иаҳбап лабҿаба уи иацу ашәарҭарақәеи ауадаҩрақәеи. Ендуро аԥсабаратә ԥынгылақәа, агәаҩарақәа рҭысра, аҳәынҵәақәа рҭыҵҟьаара, амардақәа рҿысра уҳәа аҟазара ахьаарԥштәу еицлаброуп. Иара егьырҭ амотоеиԥхныҩларатә хкқәа ирыдукылозар, еиҳа ишәарҭадоуп. Если считать вообще из видов мотоспорта, то я думаю, что один из самых безопасных. Потому что, ну, вообще в эндуро, ну, нет таких скоростей, допустим, там, прыжков, как в мотокроссе, или скоростей, там, как в кольцевых гонках. Вот. Здесь больше нужна физическая форма, ну и подготовка. В Абхазии вообще, в принципе, для эндуро очень хороший рельеф. Ҳтәылаҟны ари ачемпионат сынтәа ԥшьынтәны имҩаԥысит. Аԥсны ахьӡала ари аиндаҭлара иалахәын хәҩык. Чего ожидаю? Главное, чтобы была погода всё-таки получше. Сегодня более-менее повезло. Завтра обещают дожди, ну и в дожди тоже нормально ездить. Эндуро, пожалуйста, гор немерено, где хочешь, там и катайся. Ачемпионат аартра аҟны дыҟан Аԥсны Ахада Рауль.